Permanent ya bwsa da. Borok postmortem khaimani. Dada thwithaka, miya horo hwnkhe bo bini buhuk bai kok sawi, atwi adha ghonta se kok sakha na, tamni pore khe last ang sungphuru khe sabai kok sai tong samani hwnkhe bo kunu saya, aphuru khe hwnkhe bo nogo habwi thukha, hwnkhe ang bwsa thumani pore khe horo 9ta baji khna, 9ta 10 rok, hwnkhe o somoio ang thukha hwnkhe saimanya 10ta 20 o bwchaphuru khe saimankha, hwnkhe aphuru ni hwnkhe khe hospital o talangkha. Hospital o talangmani hwnkhe khe oro phaiphuru khe wng phaikha hwnkhe kunu wngkha manya ta lama emon wngkha, wngkha siri. Aboni bagwi bini wngkha lama choi thaka ta. Ang saichungno ani kebo kwrwi khe baba masa tongma bo wngmai thaka duni wngkha o swngcharno yakar kwlangkha. Aboni bagwi ang belai dukhu. Ano koi. Charanbari tei District Pochil Longchini Sora. Nam? Rifan Debbarma. Babar nam? Mansing Debbarma. Boyos?